nôl yn adran goedwigaeth. Dwi wedi cael cwmni newydd, wyneb newydd yn yr adran yma falle. Mirinna Huaki, ti'n iawn bore yma? Dwi'n iawn, diolch. Da iawn. Cystadleuaeth newydd gychwyn. Rownd derfynol y Pren Syth ydi hon, ie? Ia. A bydd hain ddim yn hir wrthi? Na, dim o gwbl. Hain ydy'r goreion yn y gamp. Mae hain yn teithio o draws y byd, ydyn nhw? Yndi, mae hon o Czech Republic, rai o Holland lawr fanna, a lawr yn y gwylod mae'n rhai o Cymru. Oes na Gymru yn ei canol nhw? Oes. A mae'r boes ma sydd yn dod o'r Czech, da ni wedi gweld nhw'n ystod o wythnos, mae nhw'n dipyn o boes, ydyn nhw? Yndyn. O, mae'n wedi gorffen yn y canol fyna? O ia, mae o Cymru. Cymro'n dangos y ffordd wedi. A mae'r boi ma wedi gorffen fan hyn gosat yn ni? Ia, Thomas o Czech. Neu, dwi'n gwybod. City Mae'n Punch o. dipyn o'r job. Gweriniaeth Czech, ddedwn ni. Dwi'n siŵr os dwi'n iawn, chwaith. Na. Ti wedi bod yn cystadlu heddiw? Dim eto heddiw. Wedyn, Sioe 12 o gloch, dwi'n meddwl. Oce. Ar y cystadleuaeth yma, fel hyn? Na, dwi'n mynd i dechrau'r bloc syth. Dwi jyst yn neud o dan y traed. Newydd ddechrau wyt ti? Ia. A lle wyt ti'n mynd i ymarfer a bethau? Fyny yn y top o'r gardd fi. Dwi adat. Yn yr ardd wyt ti? Ia. Os am coed ar ôl yn yr ardd felly? Oes, mae'n dal lot yma. Di mam ddim yn licio'r mes, ond da ni'n trio tacluso ar ôl yn hynna'n. Da ni wedi gweld y dad wrthi ers blynyddoedd yn cystadlu ac yn stiwardio ac yn helpu Bill wrth gwrs. Ia. Mae gen ti athro da iawn. O, diolch. Y gore. Ti'n gwrando na fo neu diolch gorau gwrando na ti? Dwi'n gorau gwrando na fo. Bara teg. Fo sy'n gwybod be i wneud. A bia'n iawn wedi llawn gystal â fo. So, edrych ymlaen i weld ti wedyn. Ia. Diolch i ti, Miri. Diolch yn fawr. Chwyr am yna gystadlu brwd bore yma. Rowndiau terfynol yn gynnar yn y dydd. Mae gennau gwmni gwych wrth o'n ochr i. Mirinna Huaki, ti'n iawn? Dwi'n iawn, diolch. Da iawn, da ni'n sefyll chydig yn agos fan hyn falle. Nw'n droi rownd chydig bech i gael golwg. Dyma hi rownd derfynol fan ie? Ia. A ti'n abod y merched yma i gyd? Yndw. Da ni gyd yn ffrindiau da. Mae gennau rhestr, mae gennau ni Libby, Aeron Smith, Gwasatani, wedyn Izzy, Bisnell, Sioe, Penlington, Amanda, Chris, Georgia, Saskia a Monique lawr yn y gwylod. Ia. Pwy di'r ffefryn ma, Miri? Gyd o'n nhw, ond swn i'n dweud falle fydd Amanda yn ennill, mae hi'n reit sydyn. Mae'n rai profiadol, mae'n ambell un i troi rownd yn pen draw. Georgia, y trydydd o'r pen draw, mae hi wedi troi'n barod. Ia. Yn o bob cwr o'r byd hain i fyd? Yndi. Oes na Gymru yn ei canol nhw? Yndi. Mae Libby'n Gymraes. Gymraes, yndi, ond dwi'n siŵr os maen nhw'n siarad Cymraeg, ond o Cymru maen nhw. Maen nhw'n Gymru wedyn. Yndyn. A mae'r ddau yn y gwylod o Holland. A wedyn Amanda a Chris o Australia. Reit, dwi'n gweld. So mae'n rhyngwladol ma. Yndi. Neu, mae yna un di gorffen lawr yna. Dwi'n credu mae Georgia sydd di gorffen. Ia, ac Amanda. Ac Amandedes di bod Amanda ni dden, do. Chwarae teg. Ein bwerus, welson ni wrthi'n gynharach yn y wythnos. Dim yn cymryd o amser fo ddim byd. Na di. Mae'r Australians yn da iawn. Mae'n neis gweld yr Australia drosodd yma. Yndi. Ond da ni'n gweld lot o gwahanol gwledydd yma bob blwyddyn. Mae'n neis i weld. Mae'n neis bod nhw'n gallu dod achos mae'n teimlo fatha rhyw teulu mawr, ond mae'n deulu rhyngwladol. Yndi. A dyma ni, Libby wedi gorffen fan hyn. A Sioe Penlington ar y trydydd yna. Yna gwpl ar ôl. Ti wedi bod yn trio ar hwn? O, dim eto na. Falla flwyddyn nesa. Flwyddyn nesa. Ers faint o ti wedi bod wrthi ar y bwyallu yma? Bwyallu, dwi wedi bod yn bwyallu am tua blwyddyn, ond o'n i'n llifio gynta am ryw 2 blwyddyn gynta. Ar ben dy hun neu fel Jack and Jill? Na, Jack and Jill a Jill and Jill. Dwi wedi bod yn neud efo Libby, Jill and Jill blwyddyn yma. O, wela i. Ti wedi bod wrthi fo dad, David? Doi. Gathach chi hwyl yn ni? Gathon ni hwyl, ond nathon ni mennill. O, hwyl sy'n bwysig. Ia. Ond os ydych chi'n ennill, mae'n bonus. Yna un ar ôl fan hyn, gosat ni. Izzy, Bisnell di on. Ia, a Saskia lawr fanna. O ie, a ni'n gallu gweld Saskia, mae'r hael yn llyged i. Ia. Maen nhw'n dechrau blino, pan maen nhw'n dechrau cymryd fwy o amser a diolch yn cweit yn gweithio, maen nhw'n dechrau llosgu'r breichiau wedyn, dwi'n siŵr. A'r hael yn boeth. Di'r coed yn galetach pan mae'n awres fel un? Maen nhw'n gallu bod, mae'n dibynnu ar pa fath o goed ydi o. Dwi'n ni'n chopio fel efo'r poplar, da ni'n chopio. So, mae hwnna ddim yn rhydd rwg yn y hael, ond mae rhai math o goed yn gallu bod yn frwnt i trio torri yn y hael. A dim eisiau cainc chwaith? Na. Lot o goed i'w ffindio ar gyfer wythnos o gystadlu fan hyn. Mae eisiau lot o stwff yn does? Oes, ia. Pan ni'n siarad efo dad yn gynharach, mae'n dweud bod nhw'n bryn o goed, sa fydd na ddim lot o wastraff yn mynd diwedd heddiw. Na, fydd. Wel, ti'n gallu gweld nhw lawr y pen, di rapio. Pam bod nhw'n rapio na fyny te? Jyst rhaid gofyn bod nhw'n mynd yn lib,
Os maen nhw'n mynd yn lef, maen nhw'n gallu bod yn mwsh ar y tu fewn. Wedyn dyn am y dda i'r bwyall. Ac hefyd, o'r wyn yn dweud, efo'r dro, dych chi ddim yn gwybod beth eich pren chi tan bod chi'n cael y rhif y funud ola, ie? Ie. So, ti'n mynd gwybod os ti'n mynd i gael knots yn yr canol. Ie. Mae hwnna just yn look drwg. Ond ti'n mysio topio un efo knots, achos mae'n gallu torri'r axe. Ie. Torri wedi cael gyfeth ar min. Ie. Ond mae wedi dechrau blino yn y pen draw na. Be sy'n digwydd? Mae'r steward wedi dod allan fyna. Ie. Izzy'n dal i fynd. Mae bron na Torri, mae bron yn mynd drwad. Bron yna. Mae'r dorf. Dyna ni. Gwych iawn. Da iawn, Izzy. Saskia di cael crainc fatha? Crainc, swn i'n dweud. Miri, diolch am dy gwmni. Di nes i fwynhau hwnna. Do. Hwn i'n mlaen i'r nesa. Ia. Diolch. Diolch. Mae yna goed yn tasgu'n bob man yma yn yr ardal goedwigaeth. Mae yna gystadliaeth gyffroes iawn mlaen wan. Miri Huaki'n cadw cwmni fi. Be sy'n digwydd fan hyn wan te? Da ni'n torri'r coed o fyny'r top, so da ni'n gorfod mynd i fyny ar 2 bod i trio torri lawr y chop. Yr un ffordd sa'n ni'n neud ar yr standing block, ond fyny ar y top. A wedyn maen nhw'n gorfod wneud rhigol fewn yn y pren i roed y springboards yma fewn. Dringo fyny, torri'r pren a lawr nôl ar y springboards. Ia, lawr, a wedyn neud yr ochr arall. Mae eisiau balans go lew ar hon. Oes. I mean, os da chi'n neud y pocedi i roed y springboards, mae'n gallu bod chydig yn gam a fedrwch chi ddisgyn off, ond... Oes yna'n disgyn weithiau, oes? Oes. Mae hwn wedi lawr nôl ochr yma. Mae'n fi fyny un ochr, torri. Mae'r dyn yma wedi bod yn gyflym iawn, ond o lawr nôl wan, dio. Yndi. Mae'n wedi bod yn iawn fo uchder ar hwn hefyd. Oes. Mae yna sylwebydd gosbesial wrthi ar y funud hefyd. Yndi, dad yn neud y commentary. Mae wedi bod yma espan dwi'n cofio, a mae o fatha un o hoelion 8 yr ardal yma, ynddi o? Yndi, chydig bach, yndi. Mae o'n byw i'r job yma, fes o'n i'n dweud. Yndi, ia. Un o hoff bethau fod, dio. Chwarae deg a titha'n dilyn, mae'n siŵr bod o'n falch iawn bod tithau hefyd yn dangos diddordeb. Ia. Wel, dwi wedi bod yn dod yma 16 mlynedd, so mae jyst yn neud symud iddo fi ddechrau. Ie, yn hollol. Felly dwi'n siŵr fyddwn ni'n gweld ti ar y podiums yna o fian. Gobeithio. Mae'r dyn yma ar yr ail goeden fan hyn. Ti'n abod y dyn yna? Dale o Australia. Oedd o'n gyflym iawn yno? Yndi. Maen nhw dda. Wedyn lawr yma hyn ar yr ochr ydy Glenn Pennington fod i'r British World Champion ar hwn. Ar y funud. Ia. So mae o'n sydyn ofnadwy. A mae o'n ffordd bod wedi gofyn... O, yna'n anhygoel. Mae eisiau gwneud drug testing yma. So ti'n meddwl falle os yn byw down under, os o'n cychwyn o'r top a gweithio ffordd lawr? Neud ffordd groes? Na, dwi'n meddwl beth ydy, yn Australia mae'r pren yn mwy calad, so maen nhw'n cael treinio ar pren calad ofnadwy, so maen nhw'n sydyn iawn. So maen nhw'n gweld hwn yn hawdd? Yndyn. Dwi'n meddwl mae... Pwy arall sydd wedi gorffen? O, mae Dara, Gwyddel. Dara o Iwerddon. A Jack. Jack o Cymru. Mae hwnnw wedi gorffen hefyd. Do. So mae'r 3 gored, o ti wedi dweud mewn nhw fysa'r gorion. Ia. Pwy wedi gosato o, wan te? Ia. Mae'n ei ddal efo nhw am funud, achos mae yna... Dwi eisiau gweld os yna'n mynd i ddisgyn. Dwi'n meddwl ar i'r boi o'r album, dwi'n meddwl ar i o... Oedd pocad o chydig yn gam gyna. Slipio di allan gyna fo'n do? Ia. Wedyn os mae yna chips yn loose yn y pocad, mae yna'n gallu achos i'r springboard i slipio. Mae nhw gyd ar yr ail ochr wan bron. Yndyn. So, ni weld pwy sy'n ennill wan. A mae yna dyrfa di hel i William, does? Mae'n rhywbeth gwahanol iawn pan ti efo'r stoc fan hyn y top na. Ia. Then ti'n dod lawr fan hyn a ti'n mynd, waw. Ia, mae pobl yn licio hwn. Mae hwn yn diddorol iawn. Jyst bod i chydig yn boeth ma. Yndi. Ond mae pawb yma trwy'r dydd, mae helpu gilydd, a mae yna real teimlad teuluol, ma'n does? Ia. Llnau fyny ar ôl yn gilydd, helpu setio fyny bob dim. Graham o'r Alban wedi gorffen. Ia, a Craig wedi gorffen. Do, mae o Cymru. Siŵr bod nhw'n dechrau chwsio wan dyn nhw. O, dwi'n siŵr. Ia, cael rest bach yn y top. Dyna pam dyn nhw'n mynd dod lawr y syth, trio dal gwynt. Ie. Cyn dod lawr. O, mae'n oerach fan i fyna. Yndi, falla. Miri, mae pawb wedi gorffen yn o lew, felly diolch yn fawr y ti. O'n i'n mlaen i'r peth nesaf, dwi'n enjoyo bore yma, paid ar sôn. Diolch am dy gwmni. Diolch.